dawatek nga tumakder tayo, ket lukiban tayo iti Biblia tayo. Ito'y 1 Chronicles chapter 29. 1 Chronicles chapter 29 on your Bible, page 534. So several verses iti inakbasain kakabsat. Ket kunana iti Ilocano, ket ni Ari David kinunana pay iti amin agimong, ni anak ko Solomon, iso amaymay sa pinili ti Diyos, ubing paylaeng ken naganos. Ket ti aramid dakkel, tati palasyo saan maipaay iti tao, no diket maipaay iti Apo Diyos. Verse number 3, may sapay, agsipod ta insaad ko iti panagayat ko iti balay iti Diyos. Idinto ta addanak tigameng ako kwak metlaeng. Abalitok ken pirak, isu inted ko nga agpay iti balay iti Diyos. Sa balilaeng iti insaganak maipaay iti nasantuan a balay na. Intayo di verse 9. Idi akasta dagiti umili nagraguda, ta nagidaton da iti sibubulos anakem da. Agsipod ta babaen ti puso da, anapalangto nagidaton da iti sibubulos anakem da iti Apo. Ket ni David nga ari nagrag-omet iti dakkel arag-o. Verse 11, kukwam o Apo, ti kinadakkel ken ti pannakabalin, ken ti gloria ken ti ballegi, ken kinadayag. Ta amin nga adda kadagiti lang langit ken iti daga kukwam. Kukwam ti pagarian o Apo. Ket maitanok akas ulo nga kangatuan dagiti iso amin. Verse 12, dagiti kinabaknang ken dayaw agpapadada nga aggapu ken ka. Ket agturay ka iti iso amin. Ket ita imam adda pannakabalin ken kinabileg. Ket ita imam iti ayan ti mamadakkel ken mamapigsa iti iso amin. Verse 14, maudi nga verse, ngem asinnuak ken anya ti ilik. Tapno kabaelan mi kuma ti mangidaton iti sibubulos anakem, akas iti daytoy akita. Tanaggapu amin abanbanag ken ka, ket iti kukam ti itden mi ken ka. Agkararag tayo. Apo Diyos, madaydayaw ka iti daytoy nga bigat, kuno iti daytoy nga malem Apo. Agyaman kami iti ayat ken parabor mo iti sagtumong galmay sa kanyami. Ket Lord, awanen ti sabali Apo Diyos nga mabalin mi, ken kang runahan nga mabalin mi nga aramiden ken kanuhan nga iti panang dayaw mi. Agyaman ak Apo Diyos deti kanito nga maiburayan iti soom dagiti kakabsat iti haway Apo. Ket sapay kuma Apo Diyos agbalin nga encouragement, enlightenment Apo, ken panakakarit iti pamati, daytoy saom Apo nga maiburay iti daytoy nga aldaw. Bendisyon na met Apo Diyos iti senior pastor mi, iti panagplait na inton malam, ket agyaman kami met Apo Diyos, agyaman ak Apo iti patriarch mi Apo, nga si suporta Apo Diyos kadagiti trabahom, madaydayaw ka Apo. Amin dagitoy dawatin mi itinagan ni Apo ming Jesus. Amen. Agtugaw tayo kakabsat. Ti Paulo daytoy nga adalen tayo kakabsat ket enjoying the most blessed life until the Lord comes. Amen. Kaya't nangasawan kakabsat, ket ragsaken tayo. Mamatinak nga napalalo iti ragsak yu kakabsat, gaputa naggagasat tayo. Makunak nga naggagasat tayo, ta adda tayo iti pagayatan iti Apo. Amen. Makunak nga nagasat tayo kakabsat, ta adda tayo iti well-organized, ken united nga church kakabsat. Awan sa bali no saan nga iti HBBC. Ket madaydayo iti Apo. Ta daytoy kinagasat tayo kakabsat, ket saan lang nga naingasatan tayo may panggap kadagiti sanikwa hanlang nga iti church family, no diket nagasat tayo pay kakabsat. Tadaan tayo iti patriarch nga na sariwawag kakabsat. Ken dayjay panangipos na kanya tayo kakabsat nga aramiden tayo iti pagayatan iti Apo iti biag tayo. Taamo na ken pacheck kakabsat nga makita na nga no aramiden tayo di pagayatan iti Apo iti panagbiag tayo, kang runaan iti panakaiwaras iti ebanghelyo iti Apo, ken
patakder kadagiti churches, kadagiti na duma-duma nga luglugar kakabsat. Mamati na kakabsat nga dayjay iti inpakita nga sirmata iti apo iti patriarch tayo kakabsat. Ken nagasat tayo kakabsat taadaan tayo iti senior pastor. Nga dayjay makita na kakabsat iti trabaho iti apo ket iso ti ipangpangruna na. So dagitoy nga banbanag kakabsat ket addaanen kanya tayo. So enjoying the most blessed life until the Lord comes. Agingga nga umay iti apo iti biag tayo, umay natay alain iti apo, ket saan ko mga agbaliw. Jay puso, jay rikna tayo, jay panunot tayo, iti Diyos nga nangipaay kadagitoy nga banbanag. Isu nga iti daytoy nga kanito kaskunana, iti daytoy nga sitwasyon, in this situation that we are facing right now, daytoy sitwasyon nga sangsangwen tayo, kakabsat. Globally, napadasan tayo kakabsat iti makunkuna nga pandemic, ti COVID kakabsat ken gagayem. Ket lately lang nakita tayo kakabsat nga nakadado iti matmatay gapu iti winter. Isu nga naggasat tayo kakabsat. Nga uray no simmangbay dagiti kakastoy nga pasamak iti panagbiag. Iti HBBC kakabsat ken gagayem. Ket saan nga nagsardeng nga nangaramid iti pagayatan iti apo. Isu nga permit panangidaydayaw kyo iti apo kakabsat. Gaputa daytoy trabaho na iti klaberya kakabsat. Nagatang tayo iti pandemic. Nga ti ekspektaren iti tao kakabsat. Pangalan ti kwarta ti tao no kasjay nga panagrigat. Nga makita tayo kakabsat. Nakita tayo iti panakabalin iti apo kakabsat. Ken panangibuyat na iti bendisyon, iti bibiyag tayo amin. Isu nga, amuyo, daytoy tema tayo tatta nga tawon, enlarge our cause, nakapimpintas launay. Kinagpaisuanan nakakabsat, iti daytoy nga tawon, miracle. Amuyo na apay nga miracle kakabsat, daytoy bulan tayo tatta nga February. Upat iti Sunday na, upat ti Monday na, upat ti Tuesday na. Upat amin kakabsat. Miracle. Mapasamak laeng daytoy kakabsat. Iti 823 years adayon tumanen awan tayton. Isu nga amuyo. Kadaytoy nga tawon nakapinpintas. Iti inpakita iti apo nga vision iti patriarch tayo. Babaen kadaytoy nga tema kakabsat. Enlarge our cause. Isu nga mamati na kakabsat. Nga adda iti kayat iti apo, nga mapasamak iti HBBC kakabsat, isu nga isagana tayo ti puso tayo, ti panunot tayo kakabsat, ken tirik na tayo, gaputa adda ti kayat ti apo nga ipaaramid kanya tayo kakabsat. Amen. Ket mamatinak nga dagita kayat iti apo nga ipaaramid kanya tayo kakabsat, maaramidan tayo, babaen iti panagtalinaed tayo kakabsat, nga agserbi ken ni Apo Dios ken saan kuma nga dagiti pannakaupay kakabsat, ken panubok iti biag, iti mangpasardeng iti pamati tayo, ken panagserbi tayo ken ni Apo Dios. Isu nga daytoy nga kanito kakabsat, enjoying the most blessed life until the Lord comes. So adaw pat nga kayat ko nga i-share kanyayo kakabsat, umuna, making God the center of everything or foundation of your life. Making God the center of everything. Pagbalinan tayo nga iti Diyos kakabsat, ket iso iti sentro, iti amin nga aramiden tayo, iso iti pundasyon, iti panagbiag tayo kakabsat. Tano ni Apo Diyos ti agbalin nga pundasyon iti biag tayo, mabalin nga sumangbay tuman ti panubok, mabalin nga sumangbay tuman ti didigra iti biag kakabsat. Ngem saan tayo nga magunay, gaputa iti pundasyon ti biag tayo, awan sa bali no saan nga ni Apo Diyos. Ket anyan nga nagragsak, ken blessing kakabsat iti biag tayo, tasipod pay idinam ammo tayo iti Apo, pinagbalin tayon iti Diyos, nga iso iti pundasyon ti biag tayo. Ngam laglagipon tayo kakabsat, gapu kadaytoy nga pundasyon kakabsat, agkaroon tayo iti problem,
Nohan tayo maalwadan kakabsat. Iso dayjay tay problema iti problem of familiarity. The problem of familiarity kakabsat. Iso nga no sumken dayti familiarity kakabsat ti biag tayo. Di tatayo nga maiyaw-awan, di tatayo kakabsat nga lumihis yan ti sangwanan iti Apo, gaputa nagbalinan nga daytoy nga banag kakabsat, nagbalin tayon nga pamilyar. For example kakabsat, kabisadom DJ 500 kumakakabsat, kabisadom. No ada nang yawat ken ka iti 500 kakabsat ken gagayem. Uray di mo lukluki benen. At kabisadom nga rod. Di mo gayam ammo nga DJ gayam inted na ken ka nga 500 peke. Kakabsat ken gagayem. Iso nga hantay ko nga alaen daytoy kakabsat. Nga agbalin tayo nga pamilyar ka ken ni Apo Dios, ammom iti apon. Gaputa ammom ti apon di ka agbasbasan ti Biblia. Gaputat ammomon iti Dios hangkan nga akarkararag. Nagbalin nga roden nga pamilyar tayo kakabsat. Ket dayta iti mangyadayo kanya tayo, nga di tayo tumapupuutan, gapu ka dayta familiarity, agmalangata iton kakabsat, nga iti biyag tayo, apay nga takastuyen ti biyag ko. Apay nga tan napukaw, nagmaumaw, dayjay, gaget ko nga agserbi ken ni Apo Dios, na ikatin jay riknak, nga agserbi ken ni Apo Dios, agiragpat ti karkararwa, apay nga tan kasjay, di tayo gayam na malayan kakabsat, nga gapu ka dayjay nga familiarity kakabsat, ket simken ijay puso ken panunot tayo. Iso nga kakabsat ken gagayem. Iti daytoy nga bigat wenno malam kakabsat anna dagiti blessing. What are the blessing if God is the center of our life? Anya dagiti bendisyon. No iti Dios ket agbalin nga sentro iti biag tayo kakabsat. Umuna ti amin we find satisfaction. Amen. Mabirukan ken makita tayo kakabsat, iti pannakapnek. Amoyo yan tilobong kakabsat, nagado ti tattao, ngahan nga mapmapnek kakabsat. Ket madaydayaw iti Apo, gapot amu tayon iti Dios, isot nang pennek iti biag tayo kakabsat, ket awanen ti sapulen tayo, iti panagbiag tayo, gaputa iti Dios, adda kanya tayo, ken isot nang ipaay kakabsat, kadagita nga banbanag iti biag tayo, ket nakontento tayo, napnek iti biag tayo kakabsat. Amen. Iti chapter 3 in the book of Philippians kakabsat, makita tayo iti biag ni Apostol Pablo. Ti background ti life ni Apostle Paul ket abogado. Well-known nga tao, nalaing no may panggap ti gagayem adu ken kuana. No may panggap ti profesyon kakabsat adda ken kuana. Ngem amuyo idinam amuna ni Apo Jesus. Gaputa iso na ket persecutor. Isot mangidadanes kadagiti believer. Isot mang papatay kadagiti namati ken ni Kristo. Ngem amuyo kakabsat, idinam amunan ni Apo Jesus, ijay nga nagbaloy itirik na ken panunot na. Kaya't kung nga basahin kakabsat, ijay Philippians chapter 3, verse number 7. Kaya't kastoy ti kunana. Ngem dagijay abanbanag agun guna kanyak, idi inbilang ko idaapukaw gapu ken Kristo. Agasen nyo pa ikakabsat. Dagijay nga na-accomplish na ti biag na, uray pay dagijay addaken kwa na nga profesyon na kas abogado. Uray pay dagijay kakadua na gagayem na. Uray pay dagijay banbanag nga addaken kwa na. Ket kunana ti Biblia, inbilang ko isuda apukaw gapu ken ni Kristo. Anyan nga nagpintas nga rikna kakabsat. Anyan nga nagpintas nga puso. Gaputa, haan gayam dagijay nga banbanag, iso itinang pennek iti biag na, kakabsat. No diket itinang pennek iti biag na, awan sa bali kakabsat, nuhaan nga iti Diyos. Amen. Iso nga awanen ti kapipintasan, kakabsat, ken kararagsakan, nga pagyanan ken ayan iti maysa nga tao, ayan iti maysa nga namati, kaabsat, no saan nga iti Diyos. We find satisfaction. Makita tayo iti pannakapnek kakabsat,
no adda tayo iti pagayatan iti Apo. Adda nga rod nabasa kakabsat nga analogy. Diyan mo no, nakita yun yan ta Facebook o no social media. Kuna nagit, when God wanted to create peace, He spoke to the sea. When God wanted to create trees, He spoke to the earth. But when God wanted to create men, He turned to Himself, then God said, let us make men in our own image. So kaya't nangasawan kakabsat, no jay ikan ket ikatem ijay danom, matay jay ikan. No jay kayo kakabsat, ket ikatem no parutem ijay daga, matay jay kayo. No ti tao kakabsat, ket talawan na, adaywan na ni Apo Diyos, awan titurungan na. Awan banagan na kakabsat. Iso nga iti daytoy nga kanito kakabsat, pagbalinan tayo nga tibiyag tayo, ket saan kumakakabsat, nga agmawmaw, iti biyag tayo, nga iti Apo kakabsat, iso ti agbalin nga sendro ti biyag tayo. Iso ti agbalin nga sendro iti biyag tayo, pondasyon iti biyag tayo kakabsat. Mamatinak kakabsat, nga no ti Apo iso ti agbalin nga pondasyon ti biyag tayo, adda iti turungan na kakabsat. Ket isot mang peneg iti biyag tayo. May kadwa, what are the blessing if God is the center of our life? We find light and direction. We find light and direction. Kas kunana kakabsat iti Book of Psalm chapter 27, ket kasto iti kunana kakabsat Psalm chapter 27, verse number 1. Kunana iti Biblia, iti Apo iso ti silaw ko, ken salakan ko, asin no ti kabuteng kunto, ti Apo iso ti bileg ti biag ko, siya sinno ti pagbutengak to. Nagpintasan nga verse kakabsat. Amen. Nakamaymayaten, makapalagan. Amom no kakasoy ti mabasbasam kakabsat, uray kasanot kinadagsen, ken kinaado kakabsat, dagiti mangipawil, ken problema iti biag kakabsat, no kakastoy nga bersikulo, palaganen na tirik na tayo kakabsat. We find light and direction. Isot agbalin nga silaw tayo. Iti daytoy nga lubong kakabsat, nakasipsip nget. Gaputa adot ti basol, adot pakayaw awanan. Adot mang sansil mo ti biyag tayo, adot mang yadayo iti biyag tayo, ngem madaydayaw iti Apo. Kakabsat ken gagayem, that the Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? Awantot pagbutngak. Uri anyaman ti sumangbay iti panagbiag kakabsat. No iti Apo, isot ranyag ti biyag tayo, isot silaw tayo, isot salakan tayo kakabsat, hantay tupulos nga agbuteng. Day di mensahe di kalman kakabsat. No apay nga dagiti believer ket sumuko dan, gaputa nabannog dan. Daduma simmukon kakabsat, hanpay nga nabannog, hanpay nga nagserbi ti Apo, simmukon kakabsat. At dagiti nagserbi ti Apo kakabsat, nga uray no kasunod kinabannog da kakabsat, handa pay simmuko. Ngam laglagipon tayo. Ti Apo kakabsat, iso iti mangiturong ti biyag tayo. Isot driver ti biyag tayo. Isot mangranyag iti dana, ken masakbayan iti panagbiag tayo kakabsat. We find light and direction. Number 3 kakabsat, we find safety and supply. We find safety and supply. Amen? Kung ang arod ni David kakabsat, Psalm 23, verse number 1, the Lord is my shepherd, I shall not want. Ti Apo iso iti pastor ko, awan to ti pagkurangak. Praise God kakabsat. Tano ti Apo isot agbalin kakabsat, nga mangiturong iti biag tayo, awan to ti pagkurangan tayo. Hana tayo tubaybayan iti Apo. Nakadado ti verses iti Biblia kakabsat, nga I will never leave thee nor forsake thee. Hana tayo tubaybayan iti Apo. Hana tayo talikudan iti Apo kakabsat. Ipaay nanto kakabsat, dagiti kasapulan tayo. Ikan na tayo ito kakabsat, iti pan nakaprotektar. Salakniban na tayo iti Apo kakabsat. Iso nga anyan nga kinasayaat kakabsat,
nga no ti Apo isot agbalin nga sentro iti biag tayo kakabsat. Makita tayo dagiti nga banbanag. Number 4 kakabsat, we find the meaning of life. Makita tayo iti usto nga kaipapanan iti panagbiag. Amen? Makita tayo ti usto nga kaipapanan iti panagbiag kakabsat ken gagayem. Tawan sa bali nga makaipaay iti kaipapanan iti panagbiag kakabsat. Nuhaan nga dayjay nangipaay met lang iti biag kanya tayo. Awan sa bali no saan nga ni Apo Diyos. Iso nga madaydayo iti Apo. Awan iti panagbabawi kakabsat nga simurot ken ni Apo Diyos. Awan panagbabawi kakabsat. Ta ditoy kung nga nakita kakabsat iti kaipapanan iti panagbiag. Nakita kakabsat, no kasano iti kinabileg, ken kinaragsak, ken kinasayaat kakabsat, iti panagserbi, ken panangusar, ken bendisyon iti Apo iti panagbiag. Iso nga kakabsat, dagitoy nga upat nga banbanag, ket agbalin kuma iti panagbiag tayo, no ni Apo Diyos, iso iti sentro iti biag tayo. Adar iti quotation iti pastor tayo kakabsat, kunanagat, begin your day with God and everything will be in their order. Irugim iti biag mo iti Diyos. Kat amin nga banag, kakabsat, agbalinto nga naurnos. Iso nga, iti binigat, iti biag tayo, mente na rin tayo kakabsat, jay langin tayo kini Apo Diyos. Babayin day jayin tayo panagdevotion, babayin jayin tayo panagkararag kakabsat, tapnon dagijay nga banbanag, nga aramiden tayo iti agmalem kakabsat, ket nakaururnos. Awan to iti panagsusupyat, kadagijay nga aramiden tayo, gaputa inuna tayo, dayjay Diyos nga mangurnos, kadagijay aramiden tayo, iti daytang aldaw. So begin your day with God, and everything will be in their order. Adapay quotation iti pastor tayo kakabsat, your time with God will determine the joy that you will have for today. Your time with God, dayjay oras mo ken ni Apo Diyos, isut mang determina kakabsat, kadayjay ragsak iti daytang aldaw. Iso nga no aduma kakabsat, damagam ka data kaduam no apay nga naragsak itang aldaw. Damagam no inyo nanamot lang ni Apo Diyos. No apay nga naladingit, no apay nga na may pakita jeragsak na. Damagam no ti inunanakit ni Apo Diyos. Your time with God will determine the joy that you will have for today. Kung nanapay kakabsat, life is good with God in the center. Iti biag kakabsat ket agbalin nga nasayaat. No iti Apo, iso ti agbalin nga sentro iti biag tayo. Problems turn into solution. At dadagiti problema kakabsat, nga sangsangwan tayo, but all things work together. Nga dayjay gayam nga problema kakabsat, isot mangitunda ken ka, iti pan nakasolbar, kaday ta nga problema. Problema mo't lang, tinang solbar, jay nga problema. Fear turns into hope. Kakabsat, dagiti pagbutbut ngan tayo, dagiti message di kalman, fears of life, dagiti pagbutbut ngan iti biag kakabsat, iso iti maysa nga mangpasukot ti believer. Ngam amuyo kakabsat, no ti Apo agbaling nga sentro iti biag tayo, kakabsat, dagiti pagbutbut ngan tayo iti masangwanan kakabsat, iso ti agbalin kakabsat, nga namnama tayo. Anger turns into love. We're free in God, and it's the best place to be. Praise God. We learn to take risks and face challenges. We take no credit for any of this. Madaydayaw iti Apo kakabsat. So making God the center of everything or foundation of your life. Number 2, may kadwa kakabsat. Number 2, stop the fearful thoughts and replace them with something positive. Stop the fearful thoughts and replace them with something positive. Kung na iti Bible kaabsat, Colossians chapter 3, verse 1 to 3.
Colossians chapter 3 verse 1 to 3 kasto iti kunana kaabsat nga rod no napagungar kayo anay kuyog ken Kristo sa pulen nyo dagiti banbanag sa dingato. Iso nga ayan ni Kristo nga agtugtugaw iti makannawan ti Dios. Verse 2, panunuten tayo. Wano panunuten nyo dagiti banbanag sa dingato. Kaya't nangasawan kakabsat, ipokus tayo ti panunot tayo kakabsat, kadagiti na indyosan nga banbanag. Saan adagiti banbanag dito'y rabaw ti daga. Tadagiti banbanag yan ti rabaw ti daga kakabsat. Isuda ti agbalin kakabsat. Wenno mausar nga mangpakulayaw ti puso tayo. Mangpadismaya, panang discourage ti puso tayo kakabsat. Kitain tayo kakabsat. Dagiti na inlangitan, na indyosan, nga banbanag kakabsat. Gaputa ti kayat iti Diyos kakabsat. Iti panunot tayo, agbalin nga natarnaw nga kang kanayon kenkwana. Tapnon haan tayo nga makita kakabsat. Dagiti aramid ti rabaw ti daga, nga haan nga nasayaat. Iso nga, ti encouragement ko kanyayo kakabsat. Make a conscious effort to surround yourself with positive. Make a conscious effort to surround yourself with positive people. Han nga dagitay agmamarites kakabsat. Han nga dagitay mang dadael kakabsat. Dagiti adda tinapintas kakabsat. Nga kapanunutan na ken puso na may papan iti Apo. Ken trabaho iti Apo. So surround yourself with positive people. Nourishing people and uplifting people who believe in you. Encourage you to go after your dreams. Amen? So, palawlawan tayo itibiyag tayo kakabsat. Kadagiti tattao nga mabalin nga mangtulong, mangipos ken ka, mang-encourage ken ka, nga ti panunutom, ken aramidem, iti panagserbi ken ni Apo Diyos. Kunana pa kakabsat, don't trust and put your joy on the uncertain things. Just enjoy what you have right now. Because the best of your yesterday is not a guarantee of your best tomorrow. And the best way to trust tomorrow is to trust the one who holds tomorrow. Amen. Iso nga kakabsat, awan ti pagdanagan tayo. Han nga dagiti banbanag yan ti lubong, iti pagtalkan tayo, no diket italag tayo kakabsat, iti masangwanan tayo, masakbayan tayo, kadayjay Diyos nga makinigem iti biyag tayo. Amen. Kuna nga iti Biblia kakabsat, panunutem, dagiti nainlangitan nga banbanag, dagiti us-usto nga banbanag, dagiti mangted ken kwa, iti pan nakapalagan, iti Bible kakabsat ti sao ti Apo nakadado iti ipaay na kanya tayo kakabsat. May papan iti panangkita tayo pen panagaramid tayo panagpanunot tayo kakabsat kadagiti na indyosan nga banbanag. Number 3 kakabsat. Number 3, practice godly character. Godly character. Practice godly character. No kuna tayo nga godly character kaabsat ket dagitoy banbanag nga na isang sangayan nga makita iti tao kuma iti biag tayo. Amoyo iti biag kakabsat. Dagiti ugali kakabsat. Nuhan tayo maplastar iti attitude, character tayo, kababalin tayo kakabsat, nakadado ti apektaran na. So, to develop godly character, it is important to embrace principle. It is important, kakabsat, to embrace principles and not people. Kakabsat, ken gagayem. No kayat tayo ti agbalin nga nanakam nga anak iti Diyos kakabsat. Daytoy sao ti Apo, iso ti arakopen tayo kakabsat. Haan nga dagiti tattao. Ti sao ti Apo, tawan sa bali kakabsat, nga ibagakan isarita iti sao ti Apo kakabsat, no diket dayjay kayat iti Apo iti biag tayo. Practice godly character. Character affects every area of our lives. Character affects every area of our lives.
Nuhan nga nasayat, napintas kakabsat, ti kababalin tayo, ti ugali tayo, apektaran na dagiti decision tayo. Amen? Apektaran na dagiti decision tayo. Iso nga kitain niyo kakabsat. Manmano dagiti kabataan kakabsat nga agsuko iti biag na iti Apo kay kayat na kakabsat dagiti pleasure ragragsak ti lubong kakabsat gaputahan pay na adapt kakabsat dagiti na indyosan nga kababalin iti biag iti maysa nga anak iti Dios. Maapektaran. Imbes ko mga di pagayatan ti Apo, imbes ko mga church kakabsat, imbes ko mga agbasat Biblia, naapektaran, gaputa awampay kenkwana, dagijay na indyosan nga kababalin. Apektaran na iti panagsao kakabsat. Character affects every area, character affects our words. Di panagsao tayo. Iso nga, kunana iti Biblia kakabsat. Iti Biblia isut mang pasayaat, kadagiti sao tayo. Agsao tayo nga daan iti grace iti Apo. Character affects our action. So akong kunak nukwa, ti pakailasinak nga, DJ tao kat mapilpilit, DJ facial expression na. DJ pa nagtignay na kakabsat. Imbes nga, napintas siya pa nagtignay na, agdabog, makitam latan, nga ma DJ kababalin na. Makitam latan nga ma DJ ugali na kakabsat. Actions. Character affects our attitude. Character affects our goals, our relationship. Maapektaran dagiti goals tayo, maapektaran ti relationship tayo kakabsat. Iso nga practice godly character. Maudi kakabsat ken gagayem, love must govern all that you do. Love must govern all that you do. Kaya't nangasawen kakabsat, iti kumaayat, iso iti mang-govern kakabsat, kadagiti amin nga intayo aramiden ken ni Apo Diyos. Because love must be sincere. Iti ayat kakabsat, ket napudno. Kunana nga iti Biblia kakabsat, 1 Corinthians chapter 13, ore pay kasla ka anghel nga agsasao no awan iti ayat na kakabsat, awan serbina. Iso nga amoyo, nakapatpateg daytoy makunkunang ayat, tatanga bulan ti February kakabsat, ket maipanggep iti ayat. Iso nga, may sa kadagiti Sunday tayo kakabsat, tatanga January ket Love One Sunday. Dagiti ay ayaten tayo iti biag, awisen tayo iti church. Tapnon maamuda, jay Diyos nga managayat. Love must be sincere. Love must display tender affection. Iso akong kunak kadagiti kakabsat ditoy. Amoyo, no adalan nyo iti Book of Acts kunak. Kat aday iti panangikirda kadagiti pada ng believer. Salud-sudok man kanyayo kunak kanyada. Sino titineksam tatanga i-encourage mo nga kakabsat? Sino titineksam nga umayan ti church? Dapat kasjay, dapat ti spirit. Tayo kakabsat kung kunak kanyada. Nga ham mo nga itulok, nga dakabsat mo nga mabati, ket mabati iti panagserbi ken ni Apo Diyos. Tender affection. Ipakitam. DJ panagayat mo ken kuana. Noong pagplete na kunak kanyada, iplet jam. Amen? So love must be generous. And love is forgetting yourself. That's the love of God that showed to the whole world through Jesus Christ. Love is forgetting ourselves. Amen? So I hope and I believe nga daytoy nga lesson, agbalin ko mga encouragement, ken challenge iti panagbiag tayo. Agkararag tayo kakabsat. Managayat ken managparabor nga Diyos. Anyan nga yaman ken ragsak mi Apo. Gaputa, makita mi Apo Diyos iti panangidalan mo. Kang runaan Apo Diyos iti patriarch mi ken iti senior pastor mi. Ket Lord, anyan nga kinasayaat mo Apo. Tada ito'y tema mi nga impakitam kadagiti adipen mo Apo. Ket nakapinpintas. Iso nga mamati kami Apo nga adda iti kayat mo nga aramiden iti bibiyag mi. Kang runaan ti HBBC family. I pray that may you please help us Lord
nga agbalin kami nga supportive Apo. Iti vision dagiti adipen mo. Ket daytoy Apo Dios nga panaka-encourage ka dagiti kakabsat iti Hawaii. Dawatik Apo nga may sa kumanga panangkarit iti pamati da. Awanen ti kang runaan ken karagsakan Apo. Ngayon kami aramiden no saan nga iti aramid mo Apo Dios. Ket tulungam Apo dagiti amin Apo Dios nga programa iti HBBC family. Bendisyonam iti Hawaii Apo, iti panangidalan Apo Dios ni Preacher Glenn. Continue to use him Lord, bless him. Kun ore pa iti pamilya na Apo ni Ma'am Bernadette ken ni Sandro Apo. Ken kadagiti key person, kadayta Apo Dios nga congregation, dagiti kakabsat Apo. Ikam Apo Dios isuda itinanalay nga panagtunos, panagtitinnonos Apo. Tapnon itikas sa Apo Dios. Dayta nga trabaho at adapay Apo Dios nga naprogreso. Ket Lord, agyaman ak Apo iti panangusar mo iti biag ko. Thank you Lord for all the blessing. Nga ay mo Apo Dios iti HBBC family. Thank you Lord. In Christ's name we pray. Amen.